Tere! Ma väga tänulik, et kutsutiste mind siin esinema ja rääkida tegelikult suures projektis, mis oli finanseeritud ja initseeritud tegelikult siseministeeriumi poolt, kuid see kasutus ilmtingimata mitte vaid politsei poolt, kui ka laborites ja kui ka haiglates tähendab. Et kui me räägime narkootiliste ainete kohta, siis narkootiliste ainete kasutamine aina kasvab. Ja kui me räägime Euroopa kodanikust, siis igas neljas inimene Euroopas kunagi kasutas narkootilist ainet, ehk kunagi proovi seda kasutada. Aga iga viies noor inimene hetkel kasutas narkootilist ainet viimase aasta jooksul. Ja need numbrid aina kasvavad. Väga suur uuring oli tehtud 2018 aastal, mis näitas tegelikult, kui sügav see probleem on. Teostati rohkem kui 35 000 küsitlusi autojuhtidest, kas nad kasutasid narkootilist ainet just hiljuti selle viimase kuu jooksul. Ja mida te arvate? Iga kümnes autojuht ütles, jah, ma kasutasin narkootilist ainet, kui ma olen autorollis. See oli Põhja-Ameerikas. Aga väga lootus on, et Euroopas ei kasutanud nii palju, kuid kuna probleem aina kasvab, siis see võiks olla, et iga kümnes kaka hakkab kasutama. Tänase päeval see probleem ei ole vaid politseile, kui ka tegelikult haiglatele, kui ka firmadele, kuna ta tahavad päästa elusid ja päästa oma töötajaid. Ja selleks, mida nad teevad, nad peavad juhuslikult katsetama nende töötajad, et aru saada, kellel on probleem see olemas. Ja tegelikult seda on võimalik teha verest, on võimalik uriinist, võimalik süljest, kui ka juustest. Kuid on teada, et veri on kuldne standard narkootiliste ainete analüüsiks. Uriin on domineeriv maatriks haiglates, et aru saada, kas inimene kasutas narkootilist ainet. Kuid politseile, kui me räägime narkoreididel, muidugi on lihtsam kasutada sülje analüüsi, ehk sülje maatriksi. Ja selleks, et seda teha, on olemas erinevaid narkotestrid, kuid nende tehnoloogia baseerub ühtel ja samal printsiibil, need on immunoloogilised testid. Kahjuks nagu mitte iga haigla, mitte iga labor ja politsei on võimeline analüüsida väga võimsa meetoditega, nagu vedelikromatograafia, massspektrometriaga ja need ei olegi nii palju, et vaid väga spetsialiseeritud laborites. Ja, aga mis on nende probleem? Miks immunoloogilised testid ei saa edaspidi kasutada? Esiteks, mida immunoloogiline test meile näitab? Ta tuvastab narkootilist ainet, kui ta tuvastab mitte konkreetselt narkootilist ainet, aga tuvastab mingit rühma, amfetamiinide rühma, see võiks olla ka näiteks pseudoefedriin, kuna ta on väga sarnane aine amfetamiiniga või metafetamiiniga. Ja tegelikult, mis hetkel toimub maailmas, käivad suured uuringud, mis näitavad, et tegelikult toit ja toidulisandid annavad vale positiivset vastust. Ja need uuringud käivad nii Ameerikas kui ka Austraalias kui ka Euroopas ja uuringud näitavad, et iga neljas test tegelikult ei ole õige, et ta valetab. See tõttu siseministeerium pöördus meie poole ja see oli 2015 aastal, kui me hakkasime proovima ja vaadata, kas meie tehnoloogia võimaldab analüüsida narkootiliste ainete sisaldused süljes, mitte vaid tuvastada, kui ka öelda, kui palju seda ainet on süljes. Ja kuue aasta jooksul me välja töötasime automatiseeritud narkomeetrid, mis on hetkel rakendusel politseibussis, kuid seda on võimalik kasutada kui ka haiglates, perhes näiteks. Siin on toodud esimene manuaalne prototüüp, mida me testisime Weekend Muusika festivalidel 3 aastat järjest koostöös politseiga ja et tuvastada narkootilist ainet hiljutist kasutamist. Ja alates 2020
Me alustasime tegelikult testimis päris narkoreididel koostöös politseiga. Siin on toodud üks video, kuidas seda seadmed installeeritakse politseibussi sisse ja kuidas analüüs tegelikult toimub. Ja tegelikult tänu sellele, et me osalesime koostöös politseiga päris elus tingimustes ja testisime inimesi, me arusaime, mida meil on vaja tegelikult ümber teha, kuidas mugavam teha seda analüüsi, et tava politseinik saaks seda kasutada. Ja mis on väga oluline tegelikult, et me osalesime ühes festivalil koostöös Läti politseiga positiivuses, kus meile toodi ühte noormest, kellel oli nagu politsei nagu väitas, et ta on alkoholijoobe. Me testisime teda ja nägime väga suur kontratsiooni ekstasid, mida me kohe ütlesime politseile, et süks kontratsiooni me enam ei näinud inimeste süljes. Ja politsei kohe pöördus meedikumid tegelikult selle arstide poole teda viidi haiglasse. Haigla oli 100 kilometrit sellest festivalist ja mida me saime teada järgmisel päeval, et tegelikult me päästsime seda elu, sest tal oli vaid pool tundi jäi, et ta oleks elus. Ja tänu sellele, et me osalesime narkoreididel, me ümber tegime meie protseduuri, kuidas proovi korjata. Tegelikult kui inimene narkojoobe, siis tal ei ole süljend meile anda, kuna tal on kuiv suu. Ja mida me teeme hetkel? Analoogselt COVID-i testidega inimene loputab suu füsioloogilise lahusega ja tegelikult annabki meile proovi. See võtab 10-20 sekundit, proov on korjatud, edaspidi juba toimub analüüs. Siin on toodud tegelikult, kuidas see protseduur käib. Proovi ettevalmistamine ütleme, et 2 minutit ja siis plus analüüs 8 minutit, et 10 minutit jooksul, siis tegelikult on võimalik teada, kas inimene just hiljuti kasutas narkootilist ainet või mitte. Ja siin on toodud erinevad juhtumid, mida me tegelikult nägime meie päris katsetamisel. Et näiteks all on migratsiooniaeg, ehk aeskaala ja intensiivsus. Mida intensiivsem piik on, seda kõrgem kontratsioon on selles proovis. Näiteks siin on toodud juhtum, kui inimene kasutas amfetamiini. Siin on juhtum, kui inimene kasutas nii amfetamiini kui ka ekstasi. Need on juhtumid olid muusikafestivalid weekendi. Siis on juhtum, kui inimene kasutas metamfetamiini, kui inimene tegelikult kasutas kokaiinid. Ja tegelikult need juhtumid on väga-väga paljud ja väga erinevad. Et inimesed tihti peale kasutavad palju narkootilist aine, erinevad narkootilist ained korraga. Ja mis on väga oluline tegelikult selle perioodi jooksul, mida me välja töötasime ja mida nüüd me PERHi spetsialistidelt ja PERHi doktoritest nagu saime aru, et see on väga suur probleem ja meil on olemas selle probleemi lahendus. See on Gorki jooki analüüs, GHB analüüs. Hetkel ei olegi, nagu me aru saame, maailmas testri, mis oleks usaldusväärne tuvastada Gorki jooki süljes või siis üldse nagu veres või uriinis, et öelda, inimene on, inimese organism on GHB. Aga meil on olemas portatiivne seade, mida me hetkel minu järel doktorant automatiseerib. Selleks, et võimalik rakendada haiglates, EMOs ja politseil tuvastada GHB sisalduse tegelikult sülje proovis. Ja miks on sisaldused on niivõrd olulised, sest tegelikult see aine on endogeenne ja kui teised testrid ei näita kontratsiooni, see tähendab, et nad ei saa eristada, kas inimesel on rohkem kui seda kontratsiooni või mitte. Meil meetod on valideeritud Euroopa meditsiini agentuuri nõutele järgi. Hetkel veel käivad testid, näiteks me testime edaspidi erinevaid toit,
Meil on magistrant, kes tegelikult töötab PERHis, kes seda teeb, seda magistritööd meil hetkel ja tegelikult peab kaitsma. Meil on käivad uuringud Poola kohtuekspertiisi instituudiga, kus me testime et erinevaid proovid, et tõestada, et, meie, et me, misugune meil on usaldusväärsus. Ja hetkel meil on saavutatud need avastamisvõimed, kuid me ei tea tegelikult, mida me peame lugema narkojooveks. Selleks me pöördusime hetkel PERHile, selleks, et käivitada edaspidi projekti, et aru saada tulevikus, kuidas üldse lugeda, mis on konstruktsioon on tegelikult ja mis konstruktsioon üldse annab nii politseile kui ka haiglatele, kuidas nad võivad seda kasutada, kas see on väärtuslik informatsioon või mitte. Ja kui me räägime konstruktsiooni, siis tegelikult see seade ja see tehnoloogia võimaldab isegi nagu paremaks muuta, kuid me peame seda piiri leidma, kus kohas me peame lugema, et see inimene on narkojooves. Ja näiteks siin on toodud väga huvitav üks juhtum, kuna me testisime erinevad toitud, kuid siiamaani me ei leidnud väga-väga siuksed nagu keerulis maatriksid, välja arvatud apelsinimahl. Apelsinimahlas on palju erinevad polüfenoolsed ühendid, mis andsid meile väga huvitavaid pildi, aga ma aru saame tegelikult, mis on selles probleem? Probleemi ei ole. Tegelikult, mida me peame tegema, enne kui inimene annab proovi, ta tavaliselt peab juua vett loputama, ootame mõned minutid ja siis ta vaid annab meile proovi. Mida me sellega saavutame, et kui inimesel on näiteks passiivselt saatunud narkootiline aine, näiteks kanep, et ta oli samas ruumis, kus keegi suitsetas kanepid, siis me eemaldame seda passiivselt isegi konstruktsiooni ära, et teha, et see sisaldust ei ole süljes. Peale PERHiga kokkusaamisest inimesed küsisid, kas me suudame uriinis ka määrata narkootiliste ainete sisaldused. Ja me tegime eeluringud ja esimesed tulemused on väga positiivsed, et jah, tõesti, et väga lihtsa proovi ettevalmistusega, põhimõtteliselt proovi filtreerimisega on võimalik tuvastada narkootiliste ainet ja nende sisaldused uriinis. Kuigi me, mida me nägime, kui me võrleme kahte proovi sülg, mis on ühel pool ja teisel on uriin, et tegelikult uriinis on kõige rohkem endogeensed ained, mida me hetkel ei tea, mis asjad need on, aga võib-olla nad annavad mingit väga olulise informatsiooni kliinilises vaades. Ja tegelikult, mis on järgmine samm, me peame protseduuri metoodikat natuke modifitseerima selleks, et vältida pikkede kokkusaamist narkootiliste ainetega, see on tulevik uuring. Siin on toodud tegelikult meie inimesed, TalTechi inimesed, magistrandid, doktorandid, järeldoktorand, kes osalesid ja kes osaleva selle projektis, kes on kaasautorid, narkomeetri, Drahantor kaasautorid. Ja mis on meie järgmine, mis on meie tulevik? Tulevik on kindlasti regionaalhaegla koostöö ja tervisearengu instituudi koostöö. Alati septembris hakkab politsei kasutama ise seesvalt need narkomeetrid oma töös, kuid me loodame, et regionaalhaeglaga me saame teha koostööd ja uurida, kuidas see narkomeetri ja kuidas konstruktsioonid, narkootilist ainult konstruktsioonid oleksid võimalik kasutatud haeglatest. Aga tänan finanseerijad, projekti finanseerijad ja siis... Suur tänu! Väga-väga huvitav, et ma jäin nagu mõtlema, et kas te paari sõnaga räägiksite, kuidas see töötab, et kuidas te saate ühest väikesest sellest vedeliku tilgas siis kõik väärata, kõik need erinevad ained? Tegelikult, kui me räägime tehnoloogiast, see tehnoloogia on rakendatud DNA-analüsaatorites. See on kapillaarite forees. See tähendab, et aine sisestatakse peenikese kapillaari sisse, me rakendame pinged ja need ained hakkavad pinge all liikuma ühes otsast teise otsa ja nad eristuvad, need kõik ained hakkavad nagu tsoonideks eristama ja kui nad läbivad detektori rakku, siis nad hakkavad, siis me näeme signaali, mida kõrgem signaal,
seda kõrgem kontsentratsioon on. Tegelikult mida meie teeme, mida võimaldab see tehnoloogia, ta võimaldab välja töötada portatiivsed seadmed erinevate ravimite jaoks samuti, et haiglases oleks võimalik seda kasutada pärast. Et see oli tõesti huvitav, et teised on läinud rohkem immuuntehnikate peale. Kuidas see hea mõte siis tuli, et seda elektroforeesi kasutada? Tegelikult Mihkel Kaljurand on selle tehnoloogia, ütleme, pioneer siin Eestis. Ja kuna ma olen tema doktorant ja tegelikult sellest rühmas on juba ammu, siis me kasutame seda tehnoloogiat ja otsime võimalust, kuidas seda on võimalik rakendada. Ja hetkel, kuna see tehnoloogia võimaldab seda miniatüürseks nagu panna väga portis seadmeteks, siis nagu see on väga, väga suur eelis. Ja seetõttu me mõtlesime ja proovisime, kas me võime seda teha selle tehnoloogiaga narkotiliste ainete analüüsi. Ja osutunud, et jah, võimalik. Et tõesti, et ma mäletan ka, kui Chelsea rääkis oma sellest amfetamiini määramisest, tema ka positiivsusel, mis käis kaasas teiega, et no see on selline filosoofilise küsimus, aga kuidas sa siis sellist entusiasmi suudate tekitada inimese? Silmad säravad ja ei olnud aega, kohe pidi laborisse tagasi jooksma. Tegelikult silmad hakkasid särama peale juhtumi, kui me päästsime elu. Me saime aru, et nagu kui oluline see on, et kui meie ei tee seda, siis kes teeb tegelikult, et me peame seda, see on meie võibolla üks eesmärk elus, et midagi teha, nagu teadurine. Ja tõesti väga, väga, väga tore. Ja ma usun ka, et võibolla kui need testid on sellised, noh, nii-öelda tuimad natukene, et võibolla see igapäevases elus ei jõuagi meie teaduses, et selline nii-öelda narkootikumide multikasutamine või väga erinevate narkootikumide kasutamine samaaegselt, et see on võibolla tõesti äkki tõuse trend hoopis. See ongi tõusev trend ja tegelikult statistika ütleb, et paljudki kasutavad nagu palju narkootiliste ainet korraga. Lihtsalt nagu need meetodid, mis praegu kasutus, nad ei võimalda seda teha. Politsei teeb immunotestrit, no vaatab, ja kaks ribot on aktiveerinud, no okei, see võiks olla metanfetamiin, vitamiina, tegelikult võib olla inimene kasutus ekstasi, siis mõlemad ribot tähendab, et inimene võib olla kasutus ekstasi. Et need, see informatsioon ei lihtsalt ei piisa. Et kui seda seada, mida me väljatus hakkab politsei kasutama ja haeglad, võibolla me saame mingit muud informatsiooni, muud statistikat. Ja tõesti väga tore. Jällegi samad sõnad, et mõtle kui vahva, et see kõik Eestis toimub. Suur-suur aitäh teile. Tänan.